Hvenær sagðirðu? Já, fyrir tæpu ári, ég tengdi mín að fró með í hústina garða hlýð á karman. En ég manni mætti þar, er við því vita næstum allt, sem vitað erum dýrin smá stór. Svo ég spurði, hvaða spendir þetta? Hann þrumaði. Þetta nöyt. Ég gladur sagði takk í góðri trú. Þegar skepnum sem ræðir, ég skyndi að mér laut og sagði, Ég ekki gnaut, ég gannú. Ég gannú. Ég gannú. Ég að fá gannorður hluta gannor, ekki stað ég nú. Ég gannú. Og hvað segir þú? Af gruna ég seg gannaut er út úr kú. Ég gannú. Stafað GNU. Ég gannauðist til að leiðrétta það gannú. Ég hvort er kúa lús, ég maður eða mús, það gannó, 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 að vera gannó. En svo 19 árum síðar er ég með næturvinnu far, eftir náttúrugripa sagni, segja. Að mér dreymdi kvöldið áður draum einn heldur óblíðan. Því skal ég segja ykkur frá, ef þetta stendur á. Á safni þessu urmull dýra uppstoppaður var, eitt var kunnulegt í sjón, það veit mín trú. Var það sauðnaut eða hreindýr eða kannski gömur geit? Það mér heyrðist ég heyra rödd. Ég gannú. Já, þetta var. Ég gannú. Eða gannæstum gannú. Ertu gannýr á þinn á safnið er það gannú? Ég gannú. Og hvað segir þú? Ég gannýbú í hérna hér og hana gannú. Ég gannú. Stafa gannú. Ef þú heldur að ég sé hreindýr, ert þú kú? Hvorki er ég geit, en ég þá sauðu gannu, þá beiti það er gannú, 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 að vera gannú. Feiki gnó, gannó, gannó, að vera gannú. Feiki gnó, gannó, gannó. Ég gannó.